Mau here mā, fāriʻi mai e te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 30 nō te ʻāvaʻe nō tiurai i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻUa tātarahia te tiʻaraʻa faʻatere hau nō te tūʻaro te uʻi ʻāpī ʻo Nahema Temarii i teie mahana nei. Faʻaotiraʻa teie i ravehia e te peretiteni Moetai Brotherson, monohia mai ʻoia e Kainuʻu Temauri. ʻAita te fenua Matuita mā ʻo Raromataʻi mā i naeʻahia e te miti faʻaʻī nā nei mai tei faʻaarahia i teie mahana, ʻua faʻaoti te piha ʻohiparaʻa te tōmitera teitei e ʻiriti i teie faʻaararaʻa, te auraʻa, e nehenehe te mau ʻutuāfare i faʻateahia e hoʻi i roto i tō rātou nohoraʻa. ʻUa hope te heiva tō Raromataʻi mā nā roto i te hōʻē tuʻurimaraʻa parau faʻaau i rotopū i te mau tāvana nō Raʻiātea, tō Rapa Nui, Aotearoa e tō Vehi, faʻaauraʻa nō te rave ʻāmui i te ʻohipa i te pae nō te faufaʻa tumu, te haʻapiʻiraʻa e te faʻahoturaʻa. Tupu teie tuʻurimaraʻa i niʻa i te marae nō Taputapuātea, fāriʻi mai tātou nā roto i te mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau, i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Matahi Horai, e tae noa atu i tāna manihini. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, faʻahiti mai na tātou i te parau nō te miti faʻaʻī ʻo tei faʻaarahia i nā pō nei, e tae mai i Matuita mā, e i Raromataʻi mā atoʻa, i muri aʻe te ʻāueueraʻa fenua ʻo tei tupu i te fenua Rūtia. ʻUa ʻiriti te tōmitera teitei i teie faʻaararaʻa i teie poʻipoʻi nei, inaha, ʻaita teie miti faʻaʻī i tae atu i te mau pae Matuita mā. Te pāpū, ʻua faʻateahia te mau taʻata e noho ra i te pae tahatai i te mau vāhi teitei nō te pārururaʻa ia rātou. I teie mahana, ʻua faʻahoʻihia rātou i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Rarahu Mahaʻa. Mai tā teie mau hōhoʻa e faʻaʻite nei, teie miti faʻaʻī i Taipivai, teie poʻipoʻi i te ʻāʻahiata ʻua faʻarevahia te manu ʻaitū a te nuʻu, nō te hiʻopoʻa te ʻohipa i tupu i te fenua Matuita, e haʻamanaʻoraʻa, ʻo Nukuhiva, Hivaʻoa e ʻo Uahuka, tei topa atu i raro aʻe i te vaiararaʻa pāpū a te tōmitera teitei, i teie poʻipoʻi te hoperaʻa te vaiararaʻa. On lève la mise à l'abri, donc les gens peuvent regagner leur domicile pour ceux qui ont été évacués. Tē faʻatiʻa nei au ʻia hoʻi te mau ʻutuāfare i tō rātou vāhi nohoraʻa, ʻo rātou iho ā rā ʻo tei faʻateahia. Terā mai tā mātou mau hiʻopoʻa, e tē tāmau noa ra teie mau ʻare i niʻa i te faito naʻinaʻi ra. Tē ani atu nei au, ʻeiaha e tāpiri i te pae tahatai, tae noa atu i te mau hiti ʻānāvai. E tē ʻōpani nei au i te tereraʻa poti, i roto i te mau ʻoʻoʻa. I nā pō ra atoʻa vetahi o te mau fatu tei ʻite hopu nā raro i te tahi atu mau fatu poti tei faʻatea i tō rātou poti i te fenua, tiaʻi noa atu ai te parau faʻatiʻa a te tōmitera teitei ʻia hoʻi faʻahou mai, inaha ʻia faʻatea anaʻehia rātou e pāruru atoʻa rātou i tā rātou poti, hau ʻa hoʻi mai ai i teie avatea, ʻauaʻe atoʻa rā te mata hiʻopoʻa o te mau ʻaivānaʻa. Et surtout dans la zone au Kamchatka, ça fait plus de... ʻIa hiʻopoʻahia teie vāhi nō Kamchatka, 75 matahiti i teie nei, ʻaita hōʻē ʻāueueraʻa fenua i tupu. ʻUa ʻitehia rā e ʻa tau mahana i teie nei, te tahi ʻāueueraʻa faito rahi, e ʻua taiʻohia inanahi ra 200 mau ʻohipa mai teie te huru tei tupu, i muri mai atoʻa te vaiararaʻa ʻo tei tuʻuhia. ʻUa haʻapāpū faʻahou ā te tōmitera teitei, ʻauaʻe atoʻa rā te mau faʻaineineraʻa tāmau i ravehia i te mau ʻāvaʻe atoʻa, i ineine maitaʻi atoʻa ai te nūnaʻa nō Matuita, i mua i te peu ataata o te nātura. E i nā pō nei, ʻua faʻaroʻo mai na tātou i te manaʻo o te haka ʻīki nō Nukuhiva ʻo Benoît Kautai. I teie rā pō, e faʻaroʻo atoʻa mai tātou i te manaʻo o te haka ʻīki nō Ua Pou, Joseph Kaiha, hōroʻa atoʻa mai ʻoia i tōna manaʻo, inaha i mua i te faʻaararaʻa mai teie te huru, e mea tītauhia i te mau haka ʻīki, te mau tāvana, e pāruru i tō rātou huiraʻatira, teie mai tōna mau manaʻo. ʻUa tupu maitaʻi te tauava hakapēpēʻia, tihe i te tumu e pō, tihe te hora 1 i te pō, te hora 2 i te pō, i te hakatiʻatohia, e nā te tau kaʻutai ʻumu ana ʻoa e tihe atu i te henua e nāna, Nukuhiva, i Hivaʻoa, i Uahuka, i Ua Pou, i Tahuata, i te motu nō Fatuhiva. Nō tātou nei ā i te motu nō Ua Pou nei, ʻua maeka mai te ʻiʻi o te kaʻutai i tihe mai i ʻō i henua, e māʻakau koakoa, nō te mea ʻa ʻī ka heʻeʻia te mataʻeinaʻa, mai ʻoto te tau pōʻia huaʻa e, ʻātou e noho nei, tata ʻeka mai te tau, ʻia te vāhi koakoa, mai te ʻaipeʻau ʻa mōkai, maitaʻi te tau hana i hanaʻia, i te matavaʻaʻia, te mūtoʻi farāni, te mūtoʻi o te haʻe mataʻeinaʻa, tō Tahiti hoʻi i te tau toa kuku mihai, paʻi ia sapeur-pompier, ʻo tō te matavaʻaʻia ʻia tupu maitaʻi te ʻāpuʻapuʻia i te mataʻeinaʻa nō Ua Pou. E teie faʻaararaʻa, e te reira nō roto mai ia i te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, tae noa atu i te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō te fenua nei, ʻua tuʻuhia tō te pae Tuamotu ʻapatoʻa e tō Maʻareva Mahareroa i rapa, i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūpuʻa tō nō te miti pūai, e tere atoʻa atu teie miti pūai i Tuhaʻa Pae mā, nā reira atoʻa i tō teie te māenehenehe, e pūai atoʻa i te motu nō te matangi, nā e roahia te tahi taime 4 mētera hau i te teitei, nō reira tē faʻaarahia ra tātou ʻia vai ara noa tātou i te oraraʻa nō teie ʻāruʻi, ʻeiaha e tere nā niʻa i tō ʻoutou mau poti nā rāpae au, e ʻia faʻatura maitaʻi atu i te mau faʻaueraʻa e faʻahepohia mai ra ia ʻoutou. Haere mai tātou i teie nei, i te parau nō te oraraʻa poritita, e parau teie, ʻo tei faʻaroʻo-noa-hia na e te reira mai te ʻōmuaraʻa o teie nei ʻōmuaraʻa hepetoma, i teie mahana ʻua pāpū roa teie parau, ʻua tātarahia te tiʻaraʻa o Nahema Temarii, faʻatere hau teie nō te tūʻaro e te uʻi ʻāpī, faʻaotiraʻa teie nō roto roa mai i te peretiteni hau fenua ʻo Moetai Brotherson, monohia mai ʻo Nahema Temarii i niʻa i teie tiʻaraʻa e te hōʻē taureʻareʻa ʻāpī roa ʻo Kainuʻu Temauri, faʻaʻao teie i roto i te faʻatereraʻa hau nō te tūʻaro e te uʻi ʻāpī, rave ʻohipa tahito atoʻa nō te ʻoire nō Punaʻauia, te uiraʻa e aha te tumu i ʻiritihia ai te tiʻaraʻa o Nahema Temarii, teie mai te pāhonoraʻa mai roto mai ia Vaitiare Nauta. E inanahi ra i te hora 2, ʻua faʻatae mai ʻōna te tahi rata faʻaʻiteraʻa ē, tē vaiiho nei ʻōna tōna tiʻaraʻa. E faʻaotiraʻa teimaha tei faʻaarahia i mua i te mau pāpaʻi veʻa i teie avatea nei. ʻUa vaiiho Nahema Temarii i tōna tiʻaraʻa faʻatere hau nō te tūʻaro e te uʻi ʻāpī, e ʻia uihia atu te peretiteni i niʻa i te tumu o teie faʻaotiraʻa. Te tumu hinaʻaro ʻōna ʻia nehenehe iāna e ʻamu faʻahou te parau nō tāna oraraʻa ʻutuāfare, nō te haʻapaʻo teie tamahine iti tāna e tā tātou e ʻāpapa maitaʻi nei. Nō te monoraʻa ia Nahema Temarii, tē fāriʻi nei te faʻatereraʻa hau fenua ia Kainuʻu Temauri, 29 matahiti, ʻo ʻoia te mea ʻāpī roa aʻe o te faʻatereraʻa. Teie tamaiti ʻo Kainuʻu, e tamaiti ʻaravihi, ʻua rohi ʻōna i roto i te mau pū ʻohipa a te ʻoire nō Punaʻauia, mau pū ʻohipa a te hau fenua, te pae hoʻi ra nō te tūʻaro, mātau maitaʻi ʻōna teie tuhaʻa, tāʻu e tiʻaturi nei e ʻite te ʻohipa e maumau. Tē fānaʻo nei teie faʻatere hau i te parau tūʻite nō te ture, ʻua rave i te ʻohipa nā muri ia Nahema, ʻo tāna i fārerei inanahi nei. On a une longue discussion en fin ʻUa tauʻaparau maoro mātou inanahi i Heihei ra. E mea faufaʻa roa nōʻu, faʻatere hau ʻoia nōʻu ʻua hau i te matahiti. Faufaʻa teie fārereiraʻa nā māua, ʻia ʻore te tāpura ʻohipa ʻia taupupū. Président l'a dit, le mot d'ordre, en fait, ʻUa faʻaʻite te peretiteni, e tāmau te ʻohipa i haʻahia mai na. C'était important pour moi, en tout cas, de pouvoir compter sur son Faufaʻa roa teie fārereiraʻa, nō te ʻapo mai i tāna mau arataʻiraʻa hopeʻa. Tei pāpū, ʻaita teie faʻatere hau i ātea roa atu i te oraraʻa tāʻatiraʻa, ʻua rave i te ʻohipa nō te huiraʻatira nō Punaʻauia, ʻua ʻāpeʻe i te uʻi ʻāpī i te piha ʻohipa tūʻaro, i teie mahana, ʻua fāriʻi e amo i teie tiʻaraʻa faʻatere hau. Nō te aha vau i fāriʻi ai i te tiʻaraʻa, tōʻu terā hiaʻai, e ʻohipa nō te tūʻaro e nō te uʻi ʻāpī. ʻUa paʻari au i roto i te mau tāʻatiraʻa tūʻaro. ʻAita i hōroʻahia mai te taime feruriraʻa nōʻu, nō teie tiʻaraʻa. Nō tōʻu here i te tūʻaro vau i fāriʻi ai i teie tiʻaraʻa. Mais encore une fois, c'est l'amour pour mes secteurs, en tout cas, qui m'ont poussé à relever le défi. ʻIa hiʻohia te tereraʻa ʻohipa a te faʻatereraʻa, teie te maharaʻa o te taime ʻa tauiuihia ai te hōʻē faʻatere hau, mua i te parau nō te ʻaifāitoraʻa tāne e vahine, teie mahana, e taiʻohia vaʻu tāne e piti vahine i roto i te faʻatereraʻa hau arataʻihia nei e Moetai Brotherson. Terā teie atu ra ia a te faʻatereraʻa hau fenua numera 4, a Moetai Brotherson, ʻaita tōna e tauiraʻa. Moetai Brotherson teie e amo ra te tiʻaraʻa peretiteni, e monohia mai ʻoia e Minariʻi Garnon, tē vai ra ʻo Vanina Corolla, ʻo Jordy Chan, ʻo Warren Dexter, ʻo Raʻi Hoʻomana Teururaʻi, ʻo Taivini Teaʻi, Roni Teripaia, Cédric Mercadal, e te faʻatere hau ʻāpī mai tā tātou i faʻaroʻo aʻe nei, ʻoia hoʻi, ʻo Kainuʻu Temauri, nāna ia e haʻapaʻo mai i te tuhaʻa nō te tūʻaro e te feiā ʻāpī. Terā te taime e vaiiho roa tātou i te oraraʻa poritita, e pou roa tātou i teie nei i Raʻiātea. ʻUa hope te heiva a tō Raromataʻi mā, nā roto ia i te tuʻurimaraʻa i te hōʻē parau faʻaau i rotopū i te mau tāvana nō Raʻiātea, tō Rapa Nui, Aotearoa, e tō Vehi, faʻaauraʻa teie nō te rave ʻāmui i te ʻohipa i te pae iho ā rā nō te faufaʻa tumu, e taui atoʻa ra i te pae nō te haʻapiʻiraʻa, tae noa atu i te pae nō te faʻahoturaʻa. Tuʻurimaraʻa parau faʻaau teie ʻo tei tupu i niʻa i te marae nō Taputapuātea, i mua i nā ʻoire e hitu e tae noa atu i te mau manihini, mai tei haʻapāpūhia mai e Mata Ihoraʻi e ʻo Mere Teato. Teie tuʻurimaraʻa nō te haʻapāpūraʻa i te ʻohipa i ravehia mai e te mau tāvana nō teie nā tuhaʻa e toru. Haʻamata mai te matahiti maʻiri nā mua roa i Rapa Nui, Aotearoa e ʻo Vehi, tuʻurimaraʻa i niʻa roa i te marae, faufaʻa pāruru nā te UNESCO, faʻaauraʻa nō nā poro e toru o te moana Hiva. Te fenua moʻa, ʻoire nō Uturoa, tō marae Taputapuātea, ʻāmuihia mai nā poro toru, fenua Havaiʻi, Aotearoa e ʻo Rapa Nui, teie tū mahana i tāpaʻohia nō te tuʻuraʻa rima te vāhi, te fenua, te vāhi i reira mai tō rātou mau tupuna, fano atu ai i roto i te moana Pātitifā. Mahana rahi teie mahana nō mātou. Tē vai ra hoʻi ia terā ʻaitauiraʻa nō te mau tamariʻi, hina tē vai ra tō tātou mau tamariʻi haere te haʻapiʻiraʻa i Aotearoa nei, ʻaore rā, Havaiʻi nei, ʻua ineine rātou i te fāriʻi mai tō tātou mau tamariʻi. E te Atua nui o te raʻi teitei. Hau roa atu te faufaʻa o teie tuʻurimaraʻa nā roto ia i te faʻaʻotoraʻa o te mau hīmene tumu, pūtapu te ʻāʻau o teie nahoʻa taʻata. E māʻohi pauroa tātou, hōʻē noa tātou. Maoro te taime tiaʻi noa, tiaʻi noa, teie hora, oti roa. ʻUa ora, māuruuru ki te Atua nui o te raʻi, e māuruuru ki tō tātou tupuna i teie mahana. Ko te auri o te aotea. Mai te taʻuraʻa o te mau atua e haere roa i niʻa i te marae e tae atu i te hopeʻaraʻa o teie ʻōroʻa, arataʻihia e te tahuʻa rau André Maramatoa. ʻO te mea ʻua tae tō te tau e mono, e mono. Te mea tō tātou faufaʻa, mea mana, mea rahi, te hīroʻa tumu. ʻIa ʻore te hīroʻa tumu roto i te taʻata māʻohi, mate te parau o te māʻohi. Taʻa ʻē atu i te natiraʻa nā roto i te tonoraʻa i te hōʻē tiʻa nō Raromataʻi i teie mau fenua, te mana faʻatere atoʻa ra i niʻa i te faʻahoturaʻa o tō rātou fenua, mai te tahua tauraʻa manureva, ʻia nati ʻo Aotearoa, e ʻaore rā ʻo Veihi, ʻaita i ātea ʻē atu i te mau aniraʻa mai roto mai iā Matuita mā, Tuhaʻa Pae, e te tahi mau motu o te Tuamotu. Terā mau faʻaea noa tātou i Taputapuātea nō te fāriʻi mai ia i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ʻoia hoʻi ia Mata Ihora e tāna manihini, Mata, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi, nehenehe e parau e mea hanahana te ʻōpaniraʻa nō teie heiva nō Raromataʻi mā. ʻOia mau, e Juliano, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie nei pō, ʻia ora na tō te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa nō teie ahiahi nei, mai tā ʻoe hoʻi e faʻataʻa mai ra ia tātou, hanahana mau teie heiva tō Raromataʻi, e hope roto maʻa te meti nā roto ia i te mau pupu atoʻa i teie pō e pārahi ra rātou i teie nei tuhaʻa nā tātou nō Taputapuātea nei, ʻō nei hope roa i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua ʻite atoʻa rā ʻoutou i roto i tā tātou nei tumu parau, i niʻa i teie nei faʻaauraʻa o tei tupu atu i teie pae poʻipoʻi nei i te marae nō Taputapuātea, tā tātou atoʻa ia e fāriʻi mai, tā tātou manihini, te toʻofa ia Lana Tetuanui, i roto i teie nei veʻa nā tātou i teie nei ahiahi nei, toʻofa, ʻia ora na i te fārereiraʻa. E, ʻia ora na Mata, ʻia ora na hoʻi rā te taʻatoʻaraʻa o tō tātou nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai nei tātou, mai niʻa atu teie nei tahua faʻifaʻi pua i roto i te ʻoire Taputapuātea, ʻōroʻa ʻāruʻi hopeʻa ʻōpani roa rā i teie heiva nui nō Raromataʻi matahiti 2025. Hau ʻōpani atu ai terā hoʻi ia faʻaauraʻa i tupu i teie pae poʻipoʻi nei, e ʻere nō teie mahana nei terā ʻōpuaraʻa mai roto mai iā ʻoutou, te mau tāvana e pārahi nei i teie nei tuhaʻa nō Hitiraro nei, parau te faʻahoturaʻa, terā faʻahoturaʻa, ʻāfaro nō tāua te parau, parau atoʻa ia o te tiʻamāraʻa o teie nei tuhaʻa nō Raromataʻi nei, pae hoʻi rā o te ʻimiraʻa faufaʻa. E, parau pāpū te reira Mata, ʻohipa rahi teie ravehia ʻa toru matahiti teie nei tō mātou tereraʻa i te fenua Rapa Nui, te fenua Aotearoa, e tae noa atu i te fenua Havaiʻi. Te tautoʻoraʻa mātāmua, teie ia natiraʻa nā roto i te hīroʻa tumu e teie mau fenua nō te moana a Hiva, ʻa tahi roa ia taʻahiraʻa pāpū. ʻA piti taʻahiraʻa pāpū, te parau nō te faʻahoturaʻa. te parau nō te mau fenua nō Raromataʻi, Hitiraro nei, e ʻia hiʻohia te mau ʻohipa e ravehia ra i roto i teie nei tau fenua, ʻua feruri te mau tāvana, nā hitu tāvana nō Hitiraro nei, e tārima roa, e titiro roa teie faʻaauraʻa pāpū i roto tō Hitiraro nei, e teie tau fenua. E te parau atoʻa o te mau ʻaitauiraʻa, te parau nō te haʻapiʻiraʻa, te parau nō te mau feiā ʻāpī, tei roto atoʻa i teie nei ʻapi parau titirohia, e taʻahiraʻa mātāmua teie mata. E ʻaita atoʻa e tāhau nei mua te aro o te taʻatoʻaraʻa e mātaʻitaʻi mai nei tātou i teie mahana, tē vai ra te taʻahiraʻa piti tātou Hitiraro e faʻaineine ra i teie mahana, feruri āteahia mātou, teie paʻi parauhia, nehenehe parau e faʻatiʻamāraʻa nei i tō Raromataʻi nō te mea vevovevo noa, nā roto i te reva o Pōrīnetia, tē faʻanaho ra tō Nuʻuhiva i tā rātou, tē faʻanaho ra tō te Tuhaʻa Pae i tā rātou, tō Hitiraro, ʻaita mātou e māniania rahi roa. ʻIa ʻite anaʻe hia mai, ʻua oti te tārimahia, terā te tahi manaʻo nehenehe parau e mata i teie nei pō. Terā tiʻamāraʻa Toʻofa. Hiʻoraʻa nā tāua, i niʻa i teie nei tahua tauraʻa manureva nō Uturoa, ʻia nati e te fenua Vaihī, nati atoʻa i Aotearoa, tei ʻō te ʻōpuaraʻa. E, nō te mea, te mea pāpū teie mahana, te taʻa-ʻē-raʻa i roto i tō Hitiraro nei, i te tahi mau tuhaʻa fenua tauraʻa manureva, i niʻa i nā toʻohitu motu ʻoire o Hitiraro nei, ʻa tahi ā, ʻa piti, tīpaeraʻa o te mau pahī i roto nā ono ʻoire, tae noa atu ai iā Maupiti, tē parauhia ra te tauraʻa manureva nō Raʻiātea Uturoa, tē vai atoʻa ra te tauraʻa manureva nō te fenua Popora, nō te mea e mitoraʻa tahito teie, nā mātou hoʻi tō Hitiraro nei, ʻia faʻariro-atoʻa-hia te tauraʻa manureva Popora, e hōpoi mai nei te rahiraʻa o te rātere i roto i tō tātou nei fenua, ʻia faʻariro-atoʻa-hia hoʻi e tauraʻa manureva pāpū maitaʻi, ʻia nehenehe fāriʻi ʻāfaro noa mai teie mau manureva e taʻitaʻi mai nei, hōpoi mai nei i te parau o te mau rātere i ʻō nei Hitiraro nei. Toʻofa, uiraʻa hopeʻa roa nāʻu iā ʻoe, i niʻa hoʻi i te mau parau ʻāpī, teie tauiuiraʻa, faʻatere hau ʻāpī e arataʻi ra i te tuhaʻa o te iwi ʻāpī, Kainuʻu Temauri, i niʻa i teie nei faʻatereraʻa maha, nā Moetai Brotherson, e aha te manaʻo? E hiti mahuta riʻi, ā? Hiti mahuta riʻi, ʻua iho nei hoʻi rā tō ʻoutou nei Toʻofa vahine i teie tauiraʻa faʻatere hau, te pae ʻahu ana nō te tūʻaro, e nō te pae ʻahu te feiā ʻāpī, nō te mea tei roto haʻamata hoʻi i te faʻaineineraʻa i teie mau ʻāmuiraʻa tūʻaro e tupu atu i te ʻū matahiti i mua, hiti mahuta. Tō Hitiraro nei, te maharaʻa ia teie o te tauitauiraʻa i roto i te faʻatereraʻa tā tātou nei fenua, nā hea e parau ē, ʻaita ia i haʻamata atu ra te ʻohipa, tei niʻa noa ia tātou i te tauitauiraʻa te mau faʻatere hau. Tiʻamāraʻa terā nō te peretiteni, tē faʻatura atoʻa atu nei rā, i te hia paʻi ia te mea tātou e haʻamata i te roa i te ʻohipa, ʻia au paʻi terā mau parau ē, mea ravaʻi iho ā tātou i te taere, tei niʻa noa tātou i te tauitauiraʻa, te taʻata, ʻaita ia tātou i haʻamata i te rave i te ʻohipa. Māuruuru maitaʻi Toʻofa, te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, te pāhonoraʻa i te mau manaʻo. Terā mai Juliano, i niʻa i te huru o te heiva tō Raromataʻi, e hope i teie pō i te tuhaʻa nō Taputapuātea nei, e pāpūpū i teie pō, i roto i teie nei fārereiraʻa, tīaʻi atu ai te tauraʻa, mai te mea ʻaita e manaʻo e hape ra, te tauraʻa e hoʻi ia te heiva tō Raromataʻi, i roto i te fenua Mataʻirea. Mai ʻō nei atu, Taputapuātea nei, Mataihoraʻi, Tahiti Nui Television. Māuruuru maitaʻi e Mataihoraʻi, tae noa atu i tā ʻoe manihini, nā reira atoʻa i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Mere Teʻato, ʻoia i muri i te tāviri hōhoʻa. E nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou i te pae nō te tūʻaro, faʻaʻite mai na tātou i nā tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa e piti, te Tāhōʻē e te Super Tāhōʻē, hōʻē faʻaauraʻa tei tuʻurimahia i rotopū ia Tino TV e te tāʻatiraʻa Save Vaʻa, peretitenihia e Steve Teihotaʻata, faʻaauraʻa teie nō te mau tataʻuraʻa e tupu i roto i nā toru matahiti e haere mai nei, te auraʻa nā Tino TV, haʻapaʻo mai te mau haʻapurororaʻa tiʻa, ʻāfata teata nei, ʻaore rā i niʻa i te tahua natirara, tāʻatiraʻa teie haʻamauhia e vaʻu ʻaito hoe vaʻa nō te fenua nei, e tupu Faʻatupu tāna mau tataʻuraʻa mātāmua ʻa mahana maʻa iva nō ʻātete i te ʻōtuʻe nō Matavai i Mahina, hoeraʻa teie faʻanahohia nā te mau taureʻa e te mau mātuatua, te auraʻa haʻapūrorohia teie hoeraʻa i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, 28 kilometera te ātea o teie hoeraʻa, e te hoeraʻa rahi, te Super Tahoe i tupu ia i te 6 nō tetepa, hoeraʻa e haʻapūroro atoʻahia i niʻa i tā tātou ʻāfata teata. Terā hoʻi mā, nā teie parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, i roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Vaimiti Erlo, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ānei a pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapūrorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.